Хакас литература тілі 1920 чыллардох тӧстелген, че анаң пеер кӧп алызығлар пол парғаннар. Пу тус аразына хакас тілінің хай пірее диалекттері чіте пардылар. Аннаңар хакас литература синін пӱӱнгі кӱнде алыстырар сурығ турыбысхан. Піс пілчебіс, хакас литература тілінің ӧӧніне алылған, ниме, ікі диалект: сағайлар паза хаастар. А сағамғы туста, ол чыллардаң сығара, сағамғы туста піс пілчебіс, позыбыс таа сизінчебіс аны, пістің сағай диалектінің сӧстері, оларның грамматическай формалары кӧп тузаланылча. Ол оңдайнаң пістің сағамғы туста, не, пу ол чылларда алылған база, диалектнай база тың килістіре нимес. Пу уғаа ағырсымнығ сурығ полча. Мында хаас, шор паза хызыл тіллерінеңер ле чоох парбинча. Ӧӧн хорғыс хакас тілі тиксі чітчеткеннең палғалыстығ. Кӧзідімге алзам, не, пу хаастарның, ниме, наклонение формазы, кӱстеҷең наклонение формазы аңар, еңер хозым пар оларның. Литература синіне алып парған. А сағайлар аңар, еңер форманың орнына алар, елер тузаланчабыс. Паралар, килелер, иделер тіпчебіс, я. А хаастарда ол параңар, идеңер пістің тілібісте иди айланминча. Вот ол сӧстерін, андағ сӧстерні, сағай сӧстерін, грамматическай формаларын істезері пістің ӧӧні полча. Прай пу тоғыс тілні хайраллап халарына ла теелче. Аннаңар даа 800 000 салковайға тиңнелчеткен грант ахчазына литература тілін пӱӱнгі сырыныстарға килістіре идер тоғыстар апарарға килізер. Мында иң пастап хакас тілінде ӧткін тузаланчатхан сағай тіліндегі чардыхтарны кирерлер. Ікінҷізінде, хазнада сығарылчатхан наука сығарыстарында аннаңар искіріглер идерлер.